yaitu lubang kemaluan, ubul atau dubur. Nah, ini dalam kitabnya kayak itu memasukkan khasyafah itu kayak ini 17 tahun ke atas lah. Nah, ini mikrofon lah. Jadi ini mikrofon, ini maaf lah. Nah, ini khasyafah ngarannya nah. Nah, paham lah, ngerti kelak. Misalnya ini hukum bang lah, misalnya begitu berhubungan suami istri ingkas sini aja nah, kada sampai ini nah, kada wajib mandi. Paham lah, harus diulangin lah. Nah, jadi misalnya berhubungan suami istri ingkas sini aja nah, begitu tamu mengetok, kada wajib mandi. Misalnya ingkas sini juga lalu keluar mandi, tetap wajib mandi. Nang masalah ini kada keluar mandi. Jadi begitu ingkas sini aja kada keluar mandi, kada wajib mandi. Bila melewati ini khasyafah ngarannya nah. Nah, apa pian menyambet nih? Mikrofon. Nah, ini lewat ini nalah. Maka bila melewati ini keluar atau kada keluar wajib mandi. Nah, maksud ulun seperti itu. Nah, bawa bulik bo. Nah itu. Nih kada jadi melelek mikrofon tadi itu napas contohnya nah. Nih kada nih hukum Pak Sohat mandilah biar ulun sedetail-detailnya, mun kada detail minta maaf. Karena ini kan kada kawas khasapah itu sudah kalau apa kada paham kita. Nah ini kasih ini khasapah nah. Nah, helm pokoknya bila lewat ini keluar atau kada keluar mani wajib mandi. Nah itu maksudnya. Bila ingkas ini aja keluar ya wajib juga, tapi bilanya misalnya ingkas ini kada keluar kada wajib, karena ini harus lewat ini. Kamu bisa paham kan? Nah, ya. Yaitu alat jima laki-laki di kitabnya lah ke dalam faraj itu kan maaf bulah kemaluan bebinian. Faraj caranya dalam bahasa Arab, cuman nih halus bahasa Melayunya lah ke dalam faraj itu yaitu lubang kemaluan, kubul atau dubur. Kalau kubul tuh hadapan, dubur tuh LGBT. Memang wajib mandi juga sih Din, tapi dosanya gono nang LGBT itu. Jadi saat di kitab dibahas lah wajib mandi juga itu LGBT, tapi dosanya sangat gono. Yang kedua, keluar mani berhubungan atau kayak apapun caranya, bila keluar mani wajib mandi. Itu kada usah dibahas. Nah ketiga sehabis haid. Jadi bila haid itu belakas saja mandi, boleh selesai. Bila tuntung haid wajib mandi. Jadi jangan seharian keresik mandian, kecuali darurat lah. Ini misalnya aja Bang, jadi bila nyapian empih tuntung haid terasa pian ya sudah lakas ada kewajiban di awak wajib mandi. Jangan bekunjang-kunjang dulu ke pasar pal 7 kaduta mall misalnya nih wajib mandi sawat saruan. Nang keempat sehabis nifas. Masalah nifas ini begini, habis beranak ngarannya wiladah, habis beranak ngarannya wiladah. Jadi bila orang tuh beranak maka wajib mandi, namanya mandi wiladah, dikarenakan wiladah habis melahirkan. Nah setelah wiladah menunggu darah nipas, jangan ampih darah nipas pulang. Bila bertahan darah nipas maka ngarannya habis nipas, wajib mandi. Dan masalah darah nipas ini kada tentu 40 hari. Jangan pian kira karena habis melahirkan nih kakanakan dipadahilah 40 hari diperiksa dulu hari 20 atau seminggu. Kalau darah nipasnya habis maka hari 20 hari habis darah nipas, hari 21 tuh sudah wajib mandi dan wajib sembahyang. Batas nipas tuh paling banyak 60 hari, paling lakas sekejap mata. Nang kebanyakan di 20 dan 40. Tapi bila hari 61 itu ngarannya istikhadah.
Istikhadah tuh wajib sembahyang, artinya darah kotor, darah penyakit. Nah, jadi kada tentu 40 lah. Kada tentu diperiksa bebiniannya hari 20 kalau bertahan nipas kita. Sama lawan haid. Haid itu kebanyakan seminggu, bisa sekejap mata, bisa aja sampai 15 hari. Bila 16 hari haid, maka itu terhitung wajib sembahyang, wajib mandi. Darahnya tupang, tuh lain darah haid ngarannya. Itu darah istikhadah. Artinya darah penyakit lah. Itu masalah haid lah, nipas 60 hari. Cuma bila nyapian babinian nih, waktu nipas tuh belum ampih, mati misalnya, maka terhitung syahid akhirat. Jadi mati beranak tuh batasnya lah sampai darah nipas kada habis. Jadi rancaki beranak aja kalau pina syahid akhirat. Yang kelima, nah keluar anak ya nang wiladah tadi tah beranak. Jadi beranak tuh 2 kali mandi, 1 mandi melahirkan, yang kedua mandi darah nipas bertahan. Yang keenam, mati. Nah jadi bila ada lah orang mati itu kewajiban kita tuh memandiakan, karena kita kada sanggup lalu disuruh diwakilkan kepada pemandian. Saran ulun aja panglah kita berataan nih, risiko nang paling gana tuh waktu orang mati pemandian. Mun imam fardu kifayah kada jua, kenapa? Amunnya inya kada bersih risiko tinggi, makanya diganali memberi. Jangan memberi kuitan mati 50.000 terlalu. Warisan 2 miliar memberi pemandian 50.000, aduh bemamai nang mati. Nah, tuh nang memandii lah, soalnya kan membersih kotorannya, ambah itu pulang macam-macam aja dibersih itu. Selain daripada mati syahid, ini syahid di sinilah syahid berperang. Nang perang antara bahari itu nang di zaman Rasulullah nang itu syahid. Lain syahid akhirat. Nah begini syahid. Syahid itu ada syahid dunia akhirat, mati berperang. Di zaman Rasulullah tuh ada kalau mati, nah itu kada wajib mandi. Tambah itu nang kedua lagi mati syahid akhirat. Nang ketiga nih ada. Cuman nih ulun bahasa aja lah, masih syahid dunia. Syahid dunia akhirat tuh kada ada lagi, surga sudahnya ya kelak. Nah itu nang orang mati perang. Mati syahid akhirat ini ada kesempatan kita, di antaranya 10 macam, di antaranya jalun rancak nyambat dihirun ulang. Nah nang mati tadi nang habis melahirkan darah nipas kada habis, itu syahid akhirat. Dimandi ijuan itu syahid akhirat tuh. Apa gerang syahid akhirat tuh khasiatnya, manfaat faidahnya? Di alam kubur lepas siksa. Misalnya orang nih ahli maksiat mati syahid akhirat, kubur lepas siksa. Di akhirat kena berhitung bahasa, untung dulu di kubur lepas siksa. Nah di antara syahid akhirat, di antaranya nah orang mati dalam ibadah, misalnya parahatan sujud, mati syahid akhirat. Ada lagi ibadah ulun gin hendak mati haratan sujud, cuma kawalah kita sujud kelelawasan. Nah ada nang kena ibadah mati ini syahid akhirat, baudu bakandaraan, baudu itu ditabrak motor, mati dalam kondisi syahid akhirat. Makanya lah minta ampun ulun lah, bakandaraan misalnya pianlah terbuka aurat bebinian sengaja mati dalam maksiat aurat terbuka, kasihan kalau. Jadi mun kau bakandaraan ini baudo berabah di tengah kertak, mati sakit. Nah mati sakit. Jadi itu nang baudo tuh nah mati syahid akhirat. Nah lalu kayak ini pengalaman ulun lah. Nah pakaian peninian, nah masuk kuitan nih pas sakarat tuh sudah kalau dihitung-hitung nih ajal sudah parak dah, wudu akan cukup nang segelas tang halus tuh aja gin, nang cangkir tuh gin sekali aja sahaja ku mau wudu akan karena Allah Ta'ala lapai lagi, baik itu sampai tangan lapai lagi sahaja ku mau wudu akan Allah Ta'ala dulu, karena Allah Ta'ala lah muhana, baik itu lapai tangan. Nah,
bujurakan dulu tangannya, tuntung akan imbah tuntung tadi itu hanyar, jangan tapi digatok nang pina anu lah nang kada boleh begatok, mati sidin haratan kita uduakan terhitung mati syahid akhirat. Cuma Allah maha sugih, mun urang tuh kada pa udu pian takantut ada batalnya 3 kali mau uduakan nang sakarat tadi bakantut diulang, 4 kali bakantut, 5 kali mati lamas, mbah bulang sangan dihidung tuh mati syahid akhirat, azab kubur lepas lah. Nah, begawi mbah begawi gugur di masjid nih, minta maaf lah tukang lah misalnya, jangan dia bergugur begawi demi anak bini nih, nah begawi nah terus nih saya tuh berusuk tak gugur hidung tak kait sandal misalnya, mati syahid akhirat. Ini tukang jangan bergugur lah, mati sakit. Mau ojek begitu, mau ojek tengah jalan dibegal orang, bunuh orang, becari ini gasan gasan anak bini, maka mati syahid akhirat. Mbah itu pulang kita nih mati syahid akhirat, itulah azab kubur lepas dulu. Jadi Allah tuh sebenarnya sanggup maulah orang tuh kada terbunuh, maha kuasa, yakin kita Allah tuh kuasa. Tapi kenapa dikaituakan kasih sayang Allah. Sama lah kayak inilah anak kita tuh nah memakai kendaraan pakaian bahari ngarannya super dolok. Bila super dolok tuh pian penyugihnya di kampung bepeek bahari, bepeek rambut minyak orang aring, sandal Indian, selawar ninarisi, baju gotlep atau buaya, bebinian tak ulai. Wah ini berjalan nang itu kada tak ulai. Bepeek lalakiannya, oh bahari peek ngarannya tek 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 bunyinya. Imbah itu tadi ya kalah. Nah imbah itu tadi bakandaraan itu anak bakandaraan super dolok arwah kayaknya di tikungan beruntung jaya aja 60 menikung super dolok 60 menikung pacul knalpot. Jadi betagih lawan abahnya hanya dapat duit banyak, bah tukarakan ulun kendaraan laju merek Ninja, kuitan nang kasih sayang tuh kada nukarakan jar kuitan bah apa undan nukarakan nyawa kendaraan super dolok jadi tikung 60, mun Ninja ditikung berapa. Nah muyak kuitan nih lawan anak mun kayak ini sudah tagih taruh sikam hamok benar sudah mau mati ya situ. Nah itu ngarannya selanjuran. Jadi kenapa doa kita nih sugih kada dikabulakan Allah? Tuhan maha tahu dan Tuhan kasih sayang. Kenapa kita nih kada sugih? Tuhan sayang, kayak itu aja sudah. Mun sugih berduit 20 miliar hari ini gini, mun berduit 30 miliar kada duduk di situ nasi ngapaan ulun. Nah di mana nyawari Singapura ya mati kita. Jadi Tuhan kada maulah kita kada berduit tuh, Tuhan sayang, itu aja sudah. Jadi kasih sayang Allah itu bukan berbentuk harta lah, ada tentu bisa aja Allah mau uji kita dengan amun kita nih kabul tarus hajat bila belajar sabar kada dapat pulang pahala sabar ya Allah. Nah tuh Tuhan kasih sayang. Bu itu nah ada kalau bidadari Rasulullah di surga nang bukan bini sidin di dunia wahurun lain. Nah, as-sayyidatu Maryam was-sayyidatu Asiyah wa ma'huma minal huril ain. Siapa orangnya? Sayyidah Maryam, Sayyidah Asiyah. Apa amalan sidin? Coba itihi. Maryam tuh tahan fitnah. Baisi anak batianan kada baisi laki. Ujar Nasrani anak Tuhan, ujar Yahudi anak haram, ujar Islam kekuasaan Allah. Tahan sidin dengan fitnah itu. Nah diganjar Allah menjadi bidadari Rasulullah di dalam surga. Seikung lagi ada nih yang menarik, Aisyah istri Rasulullah, Asiyah istri Firaun. Laki ini Firaun sepupu sekali lawan iblis. Jadi gampangan. Ulun ada malam Sabtu tadi pengajian nang dang sanak bekesah
Nano bacaan burdah kan ulun biasa malam Sabtu nih. Nah, nih banyu minta ulun sebotol lagi jah geus apa jurang dang sanak ulun tuh jah pamukulan balon bini maka katujuh minum kadua nih nang bini. Masya Allah jurang bininya tuh ahli surga insya Allah. Kenapa? Kada gampang diisi laki jagau lading dihiga muntung bau bir pian untung diisi laki imam mana imam nih untung memukul ada suah memukul aja untung sabar si Asiyah nih lawan kelakuan Firaun nang prem apa ngarannya nang yang luar biasa ganas ini nah itu diganjar Allah menjadi bidadari Rasulullah. Nah konsepnya kayak ini bisa jadi pian diisi laki macal Allah kada gratis memberi cobaan itu Allah ganjar pian di surga kan luar biasa. Kada tentu bini preman ahli neraka belum tentu karena kesabarannya jadi ahli surga dan kada tentu maaflah nembak ulun sorang nalah kada tentu bini tuan guru di surga amun sombong lakinda guru dahulah ujah nang mana kana mengaku berapa ikong mengaku nih mana nih imam hilang nih kada tentu ini kada minta maaf minta rela ulun lah jadi kada tentu nah kada tantu sidinhan jadi bebulik kisah tadi. Jadi Allah tuh maha kasih sayang lah, maha kasih sayang dengan hambanya. Apa nang dianukan hamba ujian tuh hakikatnya kasih sayang Allah. Ujian tuh kasih sayang Allah. Ulun bebulik-bulik lah minta benar lawan Allah Ta'ala nah mudahan kabul. Apa minta ulun mun ulun hendak meninggal ulun minta garing pian tasarah minta doa ulun minta garing. Kenapa jadi minta garing? Dosa banyak benar. Dengan berkat garing sabar kifarat dosa dulu dengan berkat garing sawat berelaan dosa kebanyakan kan sawat dulu minta ampun minta maaf nah garing dielangi orang lah mun mati selajur bu untung yobang bagi orang beriman mun kita banyak dosa mati selajur kabila minta rela nah jadi minta garing cuma pulanglah anak nih pulang berpikir mau benabah nih garing jar tuh anak kurang ajar bujur tuh kuitan garing itu rahmat bagi kita jangan dipadahkan abah bah pian garing rahmat jangan kenapa kuitan garing rahmat bagi kita lah kenapa ada kesempatan membalas jasa sidin pian lah bahari kuitan membasuhi behera lo nah dengan berkat sidin lumpuh dengan berkat sidin garing sawat kita kau membasuhi behera coba pian lah misalnya membasuhi kuitan hartan sigar lapau sidin berkatnya toh berkatnya jadi jangan sakit hati lah melihat kuitan garing mau ongkosi sidin mau ongkosi kita sekolah siapa nang jual-jual gelang mau ongkosi kisah kawin bang hutang kesana kamari bakawinan hutang-hutang kuitan dah jual emas hutang sini hutang situ hutang sini hutang sini siapa kuitan gelang nah apabila membalas nah waktu sidin garing tanda bakti kita kepada kuitan jadi itu rahmat jadi jangan dikira ujian tuh bala belum tentu ujian tuh rahmat nah jadi tadi siapa ngaranya tadi nah termasuk ulun bebulik kisah orang mati syahid tadi tuh dibunuh orang tanpa salah mati syahid juga pian hendak ke masjid sembahyang leh hendak ke pengajian bakal pengajian di simpang 3 ini dirujuk oleh terat mati syahid pian jadi tolong benalah malam Sabtu dudi itu berabah kan di simpang 3 tuh mati konyol nah itu mati syahid akhirat nah itu mati syahid akhirat adab kubur dilepaskan oleh Allah untung masalah ijam maksiat tuh urusannya kayaknya di akhirat bahasa di padang mahsyar tapi yang jelas dulu dikubur dilepaskan siksa nah lalu mati syahid sebutin lagi membalas mati syahid nah syahid dunia mah kayak apa nah syahid dunia itu cakap bahasa kitanya berperang juga kayak fisabilillah tapi tujuan pangkat berperang juga fisabilillah tapi tujuan harta ghanimah untuk memperkaya diri kelihatannya syahid padahal cuma dapat di dunia kada di akhirat nah jadi kesimpulannya kayak ini orang mati itu wajib mandi siapa nang kena kewajiban lingkungan jadi kita nih bila ada nang mati orang kadang tidak ada di sini lah orang mati kadang di lain lah jadi wayah turun wayah kada cuman kifayah tak bagi kita ada nang mati wajib kita banyak di situ 4 memandikan
mengafani, menyalatkan, menanamnya. Kewajiban kita di kampung tuh wajib lah, karena ada nama gawi ya sudah, itu ngarep fardu kifayah. Nah wahini pang, nah wahini ini kan mati protokol kesehatan tuh lah. Jadi kada sampai ke kampung nih di motor aja nyambah yang akan Allahu Akbar di motor aja, jadi nang mait dadah aja. Ini nang mati protokol kesehatan nih, nah nang apa COVID-19 nih lah. Itu siapa tanggung jawab? Pelaksana. Itu urusan pelaksana. Jadi nang bertanggung jawab dengan nang protokol kesehatan, protokol juga ngarannya ya kah ujur jakah protokol kesehatan itu siapa? Nang pelaksana nang ditunjuk. Jadi kita kampung kada anu lah, kada apa, kada berkewajiban. Jadi itu urusan inya tuh, inya memandiakan kewajiban inya kada memandiakan dosa tanggung, kayak itu aja sudah. Kada ada urusan kita. Ulun gairahnya kalau kada melihat tuh busiah tapa huruf lawan orang yang kada Islam, selamat dunia akhirat. Makan tapa huruf ini tuan guru misalnya mau beneran tajiara hinang lain timbul misal aja pang lah, misal mudahan kada ndak tapa huruf. Tapi itu urusan Allah lah, insya Allah. Allah maha pengampun maha pemaaf. Nah orang mati COVID itu termasuk syahid akhirat. Ulun beli ke, karena di antara syahid akhirat itu antaranya orang meninggal dikarenakan wabah penyakit. Nang COVID ini kan wabah itu kan menyeluruh. Embah itu meninggal dunia sidin karena COVID-19, maka terhit asal bujur-bujur lah, jangan sakit gigi dipadakan COVID, janganlah nenang asal bujur-bujur lah. COVID-19 karena wabah maka terhitung syahid akhirat. Lucunya kita karena COVID tuh kayak model tabu, padahal itu mati syahid akhirat. Ini kawan-kawan kita kan banyak nang COVID lah, nah sidin tuh syahid akhirat, itu mati syahid akhirat. Banyak lagi lah mati kebakaran, nih banyak kalau orang mati kebakaran, sidin lumpuh, tak cucul awak sidin, terhitung mati syahid akhirat. Nah, jadi simpulnya kayak ini. Jadi 6 perkara nang mewajibakan kita mandi. Tadi memasukkan khasyafah, paham dah khasyafah? Mana mikrofon? Nah ini khasyafah lah, sudah paham khasyafah. Kemudian keluar mani dengan sebab apapun, itu jelas. Kalau masuk khasyafah tuh masuk lewat ini biar kada keluar mani, tetap wajib mandi. Habis haid, habis nifas, habis melahirkan, dan mati atau meninggal dunia. Nah meninggal dunia, meninggal dunia. Kemudian rukun mandi, nih mandi berukun juga gitulah. Ini sebenarnya Pak kada pelanu mau ulang-ulang aja nih, kada gasan pian lagi pang pian sudah hafal gasan anak cucu di rumah. Rukun mandi berukun, yo mandi wajib, yaitu 2 perkara. 1, niat pada mula-mula mandi, seperti diniatkan di dalam hatinya sahajaku mandi mengangkatkan hadas besar dari sekalian badan, fardu karena Allah Ta'ala. Contoh, nawaitul ghusla raf'al hadasi, misalnya kayak itu. Kalau nawaitul ghusla, nang bacaan nawaitul ghusla toh li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala, itu lapas niat, bukan niat. Nah contoh kayak ini sembahyang yuk, sembahyang apa, sembahyang isyana. Usolli fardal isya'i arba'a raka'atin makmuman atau mustaqbil kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala, itu ngarannya usolli atau lapas niat, bukan niat. Bedakan antara lapas dengan niat. Nah, niatnya apabila dalam sembahyang muqtarinan bi fi'lihi beimbai waktu awal magawi, apabila awal magawi takdir Allah sahajaku dalam arti sembahyang fardu isya. Kalau pian sembahyang 5 waktu babuat makmum
maka dapat pahala berjamaah, kada buat kada dapat pahala berjamaah. Tapi khusus spesial sembahyang Jumat wajib dibuat menjadi makmum. Kenapa? Karena sembahyang Jumat wajib berjamaah. Ini sembahyang Jumat lah, hati-hati. Sembahyang Jumat wajib berjamaah. Nah, jadi kayak ini tadi, begitu Allahu Akbar dalam hati sahajaku sembahyang fardu Isya misalnya itu. Nah, nang sahajaku sembahyang fardu Isya sesuai bahasa kita paham, nang dalam hati itu ngarannya niat. Nang nawaitul ghusla tadi Bang, itu ngarannya lapas. Nang ngaran niat mana dalam hati pas gugur banyu nang apik lah mengalir bisa, tapi nang nyaman ban pas gugur banyu di awak berniat dalam hati sahajaku mandi makan hadas besar. Nang dalam hati waktu gugur banyunya itu nah ngarannya niat. Jelas lah. Jangan kita nawaitul ghusla aja cibu-cibu dalam hati kada, itu ngarannya berlapas tapi kada berniat. Itu bedakan antara lapas dengan niat lah. Makanya usolli ini hukumnya sunat, lapas tuh hukumnya sunat. Nang wajib tuh nang di hati sahajaku apa mandi mengangkatkan hadas besar. Hadas besar tuh ya termasuk junub. Junub tuh banyak lah, ada karena haid, karena nifas. Jadi bebinian itu tadi nya nang paling rancak nih amun nang tuha-tuhan ini tapi mandi lagi lah. Kan pas suat mandi kada mandi lagi lah. Kada mandi lagi lah. Kada lagi lah. Oh ya sudah. Apa yuk mandi nang apa yuk lah. Wong binian nang haid neh. Nah, habis nipas kan orang melahirkan tuh sahajaku dalam hati ini malah jadi anak cucu kita nih lah. Pas gugur banyu berniat dalam hati sahajaku mengangkat hadas besar, mandi mengangkat hadas, itu nang niat, nang nawaitul ghuslanya di Bang, itu ngarannya lafaz. Nang usalli fardal isya itu lapas bukan niat, lapas niat. Tapi nang di dalam hati Bang sahajaku sembahyang fardu isya itu ngarannya niat. Nah jelas lah. Ini bedakan antara lapas dengan niat. Nang lapas itu nawaitul ghusla dan seterusnya, nang nawaitul wudu'a dan seterusnya, nang usalli fardhu isya dan seterusnya, itu hukumnya sunat. Nang dalam hati sahajaku sembahyang fardu isya, nang dalam hati sahajaku mengangkat hadas besar, mandi hadas besar karena Allah Ta'ala, itu ngarannya wajib dan itu rukun. Ini dibedakanlah dua itu lain. Nah itu rukun. Ya, jadi ini paham dalam niat lah. Nang kedua meratakan air pada segala badan. Nah kayak ini maaf lah, ini minta ampun lon lah. Mun awak ulun ini lamak juga nah. Cuma tinggi benar 80 berapa timbangan? 86. Nah mengurangi kayak apa dikurangi, malam disuruh ngurang terus. Spesial guru aja lain jaka itu aja turang. Kada dimakan tersinggung ampun rumah, dimakan kolesterol hantu pae ya esoknya asam urat tak. Biasanya kan apa kan disuruh orang ya Allah ya nang belamak guru. Rata-rata guru nih lah makan tengah malam basaruan, tiap malam saruan dah. Mbak itu esoknya pulang asa kanyang baru kada makan sini tengah harinya makan iya nang mah gurunya tak. Mbak itu bulan pulang tuha makin nyai asam lambung. Jadi babinian nah ulun ini lamak biolah. Nah mun kawo babasuh tuh nang sela-sela tuh nah di japai-japai lah sela-sela bang nang yang ngaran orang lamak nih kan bersela-sela lah. Nah itu di japai-japai lah. Apalagi nih maaf di paha kita nih kan. Jadi mandi itu digosok-gosok. Makanya julun sama minta ampun lon. Nah mun babinian tuh mun nyakaw babasuh tuh bedangkak itu simbur. Mun nyakaw pian nyimbur kan hakonela. Nah itu nih karena ini sela-selanya itulah yang penting. Sela-selanya kalau ketinggalan kita waktu mandi junub. Jadi tadi nah makanya julun tadi itu nah apa ini datang mayat lah kita cerita keluar dulu tentang mati. Ini datang mayat nah ke masjid mun kau songsongi lah belah hari Jumat tak afdal mana sembahyang fardu kifayah berjumat dulu kah sembahyang fardu kifayah dulu kah? Afdal sembahyang fardu kifayah dulu.
mun sungsong. Kenapa? Dikhawatirkan mayit itu keluar kotoran, makanya disegerakan. Apalagi kan apa ngarannya nang atau penyakit kayak pokoknya penyakit yang bisa mengeluarkan kotoran lah, itu nah dikhawatirkan itu mun besungsong nah. Jadi mbah itu hanya hendak ke pinggir sih itu kalau nah tapi kan ada apa jawabannya, dikhawatirkan aja yang bersemi juga kan ada apa juga. Cuma begitu mayit itu kan kalawasan, kalau pindah dikhawatirkan keluar kotoran kan dikhawatirkan, ini dikhawatirkan aja lah. Jadi mandi itu kan orang mama tukang mandi ini sidin nih Pak Haji Basri kan pengalaman mandi ini macam-macam takun aja sidin. Cuman orang pemandi nggak boleh menguyak aib orang tuh. Cuman saran ulun satu hadisnya tuh ada, ulun nggak ingat bunyinya lah. Salah satu di antara orang mati untung tuh jerulun semalam tapaluh kada mau ampih. Jadi paluhnya nih kada mau ampih. Jadi disapu itu tapaluh. Ini jam 8 malam, esok jam 8 pagi tapaluh pulang. Itu orang mati untung tuh ciri husnul khotimah. Dahinya ini tapaluh limbus sapu. Pin kada suahkah ulun nih rancak. Ngono mu orang kayak ini tepaluh jeung tepaluh dasa ahli surga jo dicok aja kelakuannya begitu banyu matanya nih nah ada titis nah kada mau ampih aja disapu aja keluar pulang, sapu aja keluar pulang ahli surga itu. Cuma mun nang anak bekesah abahnya mati, abahku mati putih kuning wajar aja nya hendak menghibur hati nang mengesah kita nih jangan bakaku lah, jangan urang nang madahi jangan kita nah jangan. Nah itu salah satu salupang pian kena mengilangi keluarga pian buka dahinya kering ini neraka buahnya jangan kasihan orang udahan orang neraka itu salah satu ciri orang husnul khatimah. Jadi pian jangan kipoh ada bahari di kelayan tukang beca anaknya mengaji ulun malam Sabtu abahnya tuh liwar tapaluh limbus abut na anak mencari andok kipas angin adok kenapa abahku di mati tapaluh na ini jar ada orangnya bingungnya jadi ulun jangan sakit hati abah ikam ahli surga nih dalilnya inya nang bingung kenapa abahku mati tapaluh na ini liwar aja luar biasa takajutnya kalau kayak mati jadi hantu ada ahli surga itu cocok aja sih Den pakoleh membaca sampai waktu sembahyang sidin pakoleh membaca melihat orang pindah ke tapi makan julungi sidin hasil beca sampai ke rumah nih anu nah tadi ku bariakan nah badas selitar orang di tukang beca pajadakah cocok aja gawian sidin lah bila hari Jumat beca sidin tuh bila orang ke masjid gratis jadi cocok aja nih bilanya hari Jumat pin lapah berjalan berbuat ke sidin gratis nah cocok aja. Nah, jadi tapaluh limbus abut na anak dikira mati di hantu ternyata di hantu bang ini orang surga ini. Nah jadi ini ngarannya salah satu di antara tadi tentang bab mandi. Sunat mandi yaitu setengahnya satu mendahulukan membasuh najis dan kotoran yang ada pada badan. Ini tolong mandi inilah babinian nang bokotek tuh bersih dulu nah kotek kan ngarannya tuh mun pacar kada masuk lah nang kotek nang ini ulun lihat di TV itu artis anu koteknya tuh kada habang hirang ada juga putih ada juga lah maka dedang belain sini habang sini biru sini hirang sini hijau sini kuning nang kayak bendera partai ngajar kukunya panjang ke sini pulang ini horor nah itu nah ini nah itu dibersihin dulu nih tuh dibersihi dulu nih teman mandi ini kan mencegah banyu masuk nih amun urusannya misalnya mencegah di waktu ada kotoran nang tukang cat lah dibersihi dulu maksimal bersihi dulu kalau tato lah mun jerulun semalam inya ngudorat inya bahar itu berdosa imbah itu batato-tato kan tato tuh bahari jagau ulun ingat tahun 80 tuh pian tato kala jengking sih nah ulun kan lahir besar ibah kawin dia pindah ulun lahir besar di belakang pasar Hanyar Texas jadi Banjar itu hafal ulun di Malaga ini Brandy hafal lahir di lingkungan situ pengajian oma tatonya sini kala jengking nah kala jengking bahari jagau bila betato ini bungas betato ada yang di sini betato nah pinjang betato-tato lah kayak apa orang tuh bertobat misalnya
Lalu ampihnya daripada berbuat nang khilaf diterima Allah, tuh urusan Allah. Cuman kayak pada dalam hukum si taktu nih, selama inya mudarat membuangi Allah mamaapi, itu aja sudah. Jadi jangan disambat lagi lah. Kini buai kita pak ibadat nih belum tentu juga diterima Allah, dapatnya sombong sabutinggin gugur ibadah kita. Orang nang maksiat tuh bang belum tentu juanya ahli neraka bus ya, karena kemaksiatannya hatinya rasa hina, lalunya bertobat kepada Allah surga. Nah jadi kita ini tetap bergantung lawan Tuhan. Jadi itu dimaafi selamanya membuang itu ngalih lah mudarat hibak sini kupu-kupu di sini misalnya itu kalau dibatis di main bola Piala Eropa lu lihat hibak tato pemain bola sini nah bertulisan Masjid Al-Falah jarumah terlalu juga wakna itu dimaafi sudah, ini kada kau membuang sudah, kada kau membuang itu dimaafi lah. Cuman jangan nih mbah tahun nih kena betato pulang, jangan. Ciri orang tuh taubatnya diterima Allah, inya mau mengaji. Ciri orang itu mau taubatnya diterima, kenapa jadi mau mengaji? Hendak memperbaiki diri, nang tadi kada tahu. Lawannya memperhatikan kewajiban, itu ciri orang taubat diterima. Maaflah nang Islam tak itu juga nya masuk Islam misalnya inya mau belajar karena hendak beribadat dan inya memperhatikan kewajiban bertaubat tapi kewajiban kalau dihirani, nah itu tanda kada diterima Allah, itu ahli sa'adah ngarannya. Nah jadi itu tadi nang pertama nak najis dulu dibersihi, najis nang kotoran kita lah najis dibersihi. Nang kedua berwudu sebelum mandi. Nah masalah berwudu sebelum mandi, ini junub nih bodoh gini pak, ini maaflah Anuria hanyar kawin bedu kumpul dua laki bini, maaflah kumpul dua laki bini nyawat jangan lebih mendangari, kumpul dua laki bini kelak, itu sekali dah, ini maaflah, rancak baru minta maaf nih kayak apa lagi, betul. Hendak mendua kali ini sunat bodoh dulu. Bodoh dulu, jadi bodoh dulu, hanya bahasa pulang. Begitu mandiga kali, bodoh pulang. Nah, sunat. 4 kali, terminum napi ini. Nih hukum lah, sunat bodoh. Sekira apa waktu berkumpul tuh posisi kita bodoh, sehingga anak kita tuh insya Allah jadi anak soleh itu maksud ulun. Dan jangan berkumpul tuh kada ini nah, kada habis kada betukop. Jadi guru bahari kitab napakasin membaca kada tahu jawab inilah jesiden amun nyawa kena kawin nange nyenang nangan, jangan di pesantren tuh nyawa kawin nange jangan kada betukup juga ikam sekira napa mun betukup malaikat kau beparak, amun kam bebukan itu iblis nang beparak, malaikat supan bejauh itu jadi siden, sehingga anak hasil ikam berhubungan tuh berada kada iblis kada apa kada baparak kayak itu maksudnya. Baudu tuh bang saya kira iblis menghindar, dan jangan berkumpul ini di dalam WC karena itu sarang iblis apa nyawa di sana. Mungkin itu di masjid aja guru kurang ajar pokoknya orang benar nah itu orang itu jadi baudu sunat apa gitu khawatirnya napa jadi kita berkumpul baudu nih sunat mandi kalau pina rematik tengah malam, kenapa jadi baudu? Karena kalau pina mati haratan guring itu dikhawatirkan, jadi ada ganti ngaranya dengan berwudu. Nah ini masalah berwudu lah, ini masalah berwudu. Wudunya tuh pahala, wudunya pahala, cuman kada boleh baca Quran, kada boleh sembahyang, kada boleh menyentuh Quran. Wudunya berpahala karena kita junub. Wudu ini ganti daripada kita mandi junub belum darurat kalau tengah malam. Nah itu pasuhan mandi untungnya. Jadi ginilah, nikah itu jadi ibadah. Kenapa? Amun kita nih kada nikah, amun kita kada bisa anak, habis amal kita, habis jiwa kita. Habis amal kita nih, habis jiwa kita. Habis kita ini habis juga bacaan Quran kita, tapi berkat kawin begitu oleh anak kita meninggal, anak menyambungkan. Nah itu untungnya. Makanya pas tuh, nah, itu sunnahnya tuh. Bismillah. Maka imam hilang nih lah. Nah itu. Itu ngarannya.
Nang ketiga membaca Bismillahirrahmanirrahim di permulaan mandi, bolehlah. Orang tuh belum mandi junub baca Bismillah, boleh, boleh. Sebagaimana bab kita semalam, orang haid baca Bismillah boleh, asalkan sesuai. Hendak makan baca Bismillah boleh. Nang kada boleh itu orang haid membaca Quran. Bismillah kan bagian Quran, tapi ada anjuran awal makan membaca Bismillah, boleh. Misalnya baca istighfar boleh, bahkan orang haid boleh membaca doa. Nih di YouTube juga catat doanya orang haid lah, alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Itu astaghfirullah lah, meminta ampun aku akan Allah. Itu barisnya hak lah, jangan kena sini kena astaghfirullahul azim jadi fa'il, kena minta ampun oleh Allah, artinya itu hak barisnya ke atas, astaghfirullahal azim artinya meminta ampun akan Allah. Kalau dalam kaidah ilmu nahwu tuh baris itu menentukan arti, itu hak barisnya. Jangan jamil, jangan jamil itu bisa dimaknakan bungas. Min kulli dzambil bisa, min kulli dzambin bisa. Dzambin itu artinya dosa. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin azim bisa, min kulli dzambil azim minta ampun aku akan Allah daripada tiap-tiap dosa-dosa yang besar. Kemudian arti ijamil bisa dimaknakan bungas, bisa maknakan bungas lah, ya Allah minta ampun lawan pian daripada setiap bungas-bungas yang besar. Ya nak ada bungas lagi di tihibini tak, padahal orangnya mandi susu aja tiap malam, susu dangkal ya mandi. Wah ini iklan lah, minum banyak dulu. Ronaldo jar di Google lah, Ronaldo menarik Coca-Cola, oh itu kah minuman, tariknya kayak ini jar, haro rugi 54 triliun si ampun banyu nih. Ronaldo mun saurang mau menarik kada ada rugi-ruginya nah kayaknya tarik sidin jar nya ulun kayak inilah. Kalau kita kembali sejarah keluar dulu, Portugal itu sama Spanyol tuh negara Islam dulu, namanya Andalusia. Andalusia dulu, itu negara Islam kuat itu dulu, 7 abad Islam berjaya di sana, melahirkan ulama-ulama sangat besar, Ibnu Rusdi, Ibnu Qurtubi, Spanyol tuh, makanya wajah-wajahnya tuh agak kearapan karena sahabat Nabi pernah masuk sana. Itu dikuasai oleh, namanya Portugal dengan Spanyol tuh Andalusia namanya, Andalusia. Itu luar biasa Islam kuat tuh. Lahir Imam Qurtubi, pengarang kitab tafsir Qurtubi, lalu diabadikan sidin ngarannya Masjid Cordoba, bahasa Spanyolnya mungkin lah ngarannya Masjid Qurtubi. Nang iya nang di Mekah Madinah nang itu nada, kalau nang kayak catur toh, nah itu Masjid Qurtubi toh, anunya tiruan arsitek bangunannya Masjid Qurtubi. Tapi wayah ini masjid itu bukan jadi masjid, katedral. Jadi nang Masjidil Nabawi, Masjidil Haram itu kan tuh meniru masjid di Qurtubi. Itu dulu Islamnya jaya lah, tapi terbalik. Jadi kita kayak ini berdoa, kita kada kau menjamin juriat kita beriman, berdoa aja mudahan beriman do aja sudah. Nah, buktinya bang Spanyol, nah siapa tahu lah maksud kisahnya kira apa, boleh jadi kuit pada Tuan Ronaldo tuh bahari Islam boleh jadi gitu. Nah pindah anunya, pindah kata pikat tujulun Israel bersalaman kada hakon, nah boleh jadi. Nah, boleh jadilah. Nah, pada tuan orang kan salah satu di antara orang buntat lah, orang ahli maksiat nang pintu taubat tuh bisa berbalik kembali di antara 5, salah satunya lah kuitannya berdoa. Doa ul walidain. Jadi saat buntat anak mun kuitannya berdoa, insyaallah ada itu berbalik. Doa salah satu, yang kedua salah satu di antara orang buntat ada pintu hidayah dapat. Buntat pang menyambat lah. Nah maksiat nih pintu hidayah diberi Allah apa, mahabbatus solihin, hatinya nih nah mencintai orang beribadat, mencintai orang baik. Bila hatinya nih mencintai orang baik, melihat orang baik tuh senang hati, supannya berharapan tuh ada harapannya dapat hidayah. Biar ahli maksiat, mun ahli kebaikan tapi melihat orang tulak haji aja menyambat, mbah itu melihat orang ke masjid yang menyambat, nah hati-hati itu kalau pindah ibadah kita kada diterima Allah. Itu salah satu di antaranya. Nah lalu tadi awal gawian lah membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi boleh, tapi niat jangan niat membaca Quran.
kasat niatnya adalah membaca bismillah. Malah orang mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pecah cangkir astagfirullah misalnya, dapat nikmat cair alhamdulillah. Nah jadi itu bolehlah, tapi jangan boleh membaca, kada boleh orang junub membaca Al-Quran. Nang keempat, menghadap kiblat sunat, jangan dipaksa. Menghadap kiblat sunat. Mana kiblat? Berarti ke situ nah mandina. Tapi mun pamandin sini jangan dipaksa-paksa menghadap kiblat, jadi bawa sawar berjuta-juta pulang mengerti ke tukang lah. Aduh, ini sunat bener aja. Sunat menghadap kiblat. Itulah orang mati itu menghadap kiblat kelak. Nih karena di YouTube lah. Kalau ulun tersalah minta maaf. Kan protokol kesehatan tuh kalau tabalanya kayak ini nah, kayak apa, ada tabala pang sini nah, nih tabala lu nanggap nah, wadah kacamata nih tabala kan di sini nih kalau pengarannya betilantang kalau leh menghadap atas kelak nang protokol kesehatan nih munyakawa bubuhnya PCT di dalam. Kenapa mematak kada boleh kayak ini, mematak behiring kayak ini, kenapa jadi behiring orang menghadap ke atas nih nang protokol kesehatan nih lah. Nah jadi dihiringakan sekira menghadap kiblat. Mun pian mematak nang kaini menghadap langit ngarannya itu ada menghadap kiblat. Nih dia behiring gini matak lah. Busi aja begulak di dalam, nak ada tahuam toh, dah urusan unta. Begulak bernyanyi di dalam, mah ya selamat tam dunia akhirat. Nah, itu kan tahu lagi urusannya toh. Pokoknya behiring gini nah matak. Nah, behiring menghadap kiblat. Kiblat tuh ukurannya kayaknya di bab sembahyang kita lah, dada. Nih, kayak orang tawaf nah. Mudahan terbuka bulang bahagia lah jawab kalau tawaf. Ini kada boleh berucap dalam hati lah. Ada harapan lo tulak haji jangan ada boleh sama yang memperkecil kebahabesaran Allah. Allah tuh maha sugih. Pokoknya jangan berucap mau dilihat gawian aja. Kada harapan tulak haji. Siapa tahu rezeki kita kada ada anak nulakakan, anak kada minantu kada ada cucu kena nulakakan. Nah cucu kena nulakakan. Jadi nah untuk ada mungkin jauh ini puluhan tahun jatulak haji. Siapa tahu ada yang menjulungi pian ke rumah duit ONH plus umpat nang 700 juta, ada 700 juta pak uncoynya jadi siapa kan uncoy. Nah, siapa tahu rezeki itu ada tahu bang kita ya kalau lah. Nah jadi kalau behiring jadi dada ukurannya nih hati-hati kena bab sembahyang ulun najari nang hati-hati dada nih kena ini napa bu. Nah ulun gini mbak angkat digin anulah ulun sembahyang kadang bila ini naik jadi dokter oksigen kada masuk kepala jadi ulun agak goyang-goyang jadi karena jangan dipadakan dia bergoyang apa guru aja ulun memang pusing kepala apalagi bila minum tersalah asam lambung naik ya sudah nah sembahyang kayak ini nah makanya ulun laju jadi imam kada pang laju benar bila lawas tabah ini dikira orang corona makanya ulun laju. Nah jadi gini kalau nah ini naik sujudnya hati-hati dada. Kenapa? Nang kalau Jepang lah nih kena bab sembahyang kena kita bahas beberapa kali pertemuan. Nah ini nang dia hatuikan nah nih entah hiring nah jadi mun kawe ini dada nih rata waktu naik nah rata kayak apa usahanya tangan kayak apa aja pian naik nih rata nah jangan kayak ini nah ini kan tahiring dada nih kada menuju Mekah nih bisa menuju Libanon atau Yordania atau Palestina nih ada tahu nih nah jadi kayak ini nah rata menuju Wembley main bola nah jadi kayak ini rata nah ini jelas kalau misalkan ini dada harus rata bukan muha lah muha ini beda muha bukan muha nang wajib tuh dada. Kenapa muha waktu salam kita tuh ubah assalamualaikum warahmatullah kan tuh ubah muha ke sana jadi muha tuh ubah jadi ukurannya dada itu karena kita belajar dalam bab sembahyang ukuran kiblat menghadap kiblat tuh kenapa jadi ke Baitullah Tuhan menyuruh jadi apa hakikat menghadap kiblat mematuhi perintah Allah dahulunya pang sebelum Baitullah kemana ke Baitul Maqdis fawalli wajhaka syatral masjidil haram Muhammad robah arahmu dalam sembahyang artinya ke Masjidil Haram lalu dingarani masjid tempat turun itu ayat dan perintah merubah kiblat dingarani masjid kiblatain di kota Madinah arti masjid kiblatain masjid dua kiblat namun di masjid ini kan bisa diulah dua ada sejarahnya
Masjid di dunia yang dua kiblat itu di situ aja sejarah tentang dua kiblat. Itu menghadap kiblat. Ini nang ada kalau orang mati. Nah, orang mati. Kalau bo, nah ini mati lah. Ini situ kiblat, nah misalnya orang sungsang ya lah situ kiblat. Nah ini ini nah di situ kiblat, nah situ kiblat. Jadi orang mati kayak itu kelak. Hah? Orang mati kayak itu kelak. Berarti siapa kelak? Ya lah, tuh kada meninjak kada. Jangan dikira meninjak. Sungsang jatuh tertinjak kiblat kada. Kenapa? Ini kan menghadap, ininya nang menghadap nah. Makanya kan bertinggi ini sedikit lah. Ini dikira meninjak lah kada muha menghadap nah. Jangan kira terlalu pintar tertinjak berarti sini ke kiblat. Ya ada dasar menghadap muha nang menghadap. Jadi itu bukan meninjak lah, salah, itu muha menghadap. Nah, kan orang mati kalau batisnya itu lah muha nang menghadap kiblat, bukan batis lah, bukan batis. Ya amlah orang mati ini betatai 10 hikong tertindih nang di bawah, ada protes. Paham maksud ulun lah, itu nang orang mati atau apa ngarannya orang nang berisi hati barasih itu. Kadada hendak dipuji, kadada hendak diapai, diapa orang dia diam ajanya, itu ngarannya mati itu. Nang sebagaimana Nabi madahkan orang mati bajalan to Abu Bakar, orang mati toh 100 ikong, sinta tindih di bawah, wal sakit wal ya kadada kelak. Untung orang nang kayak ini maksud ulun anunya aja kiasan aja lah, kiasan. Tuh orang tuh nang kada baragu gitu orang. Umur lebih 40 nih ciri ahlus syakawah ahli surga tuh kata memang gaduhi dunia itu aja sudah. Ini umur sudah 60 aur dunia digaduh, jangan pikiran akhirat aja lagi kita, karena itu maksudnya itu ciri orang mati untung. Nah kalimat membasuh badan 3 kali ini sunat lah, dibarasi bujur-bujur badan itu sunat. Nang keenam membaca doa sesudah selesai mandi. Ada doanya. Apa doanya? Itu doa sehabis berwudu tersebut. Jadi doa mandi junub tuh mbah tuntung mandi junub nih. Iya doa wudu dibaca. Mbah tuntung mandi junub. Nawaitu shauma gadin itu puasa waleh. Nah, nang asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah maj'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin, itu sama doa wudu sama doa habis mandi junub. Nah sekali lagi ulun boleh ke karena wisi kita nih bergabung dengan apa ngarannya dengan pemandian ya, berwudu kan dalam wisi kada boleh makruh nih. Nah sekira kita nih kawan berwudu kayak apa, nah ini ulun sudah bahas masalah nih orang kakawanan di pesantren. Sekira no jeruan sama lo tukupi wisinya karena daruratnya mun pulang kan duit pulang nih, kita kan minimalis kan ngarannya minimalis. Mun di hulu sungai bah sakahandak bulah rumah semeter salawi ribu, di sini kada kau sakahandak semeter 2 juta. Sama di hulu sungai limbah masjid ada alkah, sekira nyaman orang ziarah yang bertuntung sembahyang Jumat. Di kita sini jangan bulah alkah berapa selubang lucut yalah saya balkah situ imam benar patak berdahulu situ karena kau ditiru namun darurat. Nah jadi solusinya kayak apa, ini nang wisi tadi ulahan tukupan, cuma alhamdulillah ini nang apa nang bedong apa nang bedang apa nang beduduk tuh nah beduduk kayak kursi itu betukupan sudahlah nah tukupi nang ngomong nang kada betukupang babita pintar ay ben beulah kupiah kaya kah terlalu jo kupiah kaya ditukupakan. Nah itu babita pintar ay beulah lon tukang nah tukupan wisi itu kada usah digantikin wisinya bulah tutukupnya aja murah. Panci menjarang jagong mah bah saladang mana kalakuan. Nah jadi itu ngarannya ini kayak kisah paham nyote kisah ini tadi paham nggak ada kisah ini paham lah, ini tahu kisah ini lah tahu aja. Oh ya Allah ya Rasulullah. Nah itu nah yang kesini kita bisa sampai ya, ini tentang ulun bahas kena haid dan nifas masalah walaupun kita lelakian baik
Kita wajib tahu juga karena anak melajari bini. Nah ini ada di bab halaman 12 nya lah. Jika habis haid atau nifas di akhir waktu asar atau isya, wajib diqadha zuhur dan asar. Ini kalimat kitab nih. Kita membahas ini masalah ini. Asar tuntung haid. Nah zuhurnya digawe juga. Ini di kitab inilah. Di kitab inilah. Nah, jadi saya kira tahu nah kayak apa tayamum. Nih tayamum nih baca kitab kena. Jadi masalah haid ini nanti minggu dulu masih berat haid, walaupun kita kada haid Pak tapi tahu juga untuk anak kita nang babinian atau untuk bini kita madahi. Masalah haid ini nang rancak ditakunakan lawan ulun tuh biasanya di WA lah. Makanya WA ulun nang satunya tuh jarang ulun buka. Hari tahu WA ulun pribadi. Kenapa jarang ulun buka? Contingan birunya yang enggak ada. Kadang-kadang orang betakun tuh 30 hikong, ulun membuka hanya membuka kitab. Nah baru jangan ada dijawab-jawab aja. Ya Allah ya Rasulullah. Ulun kada wani menjawab, mun kada baca kitab dulu kan beconting kalau biro WA atau kala. Ro aja, pian ni aja kada meherani ulun, kada menjawab aja. Kuning baca buka kitab dulu. Nah, jakanya ulun kada beconteng nang sebuting tok. Nah, sekira apa ngarannya? Karena orang betakun tuh nang banyak haid tuh kayak ini boy. Begitu selesai 5 hari haid, mandi, imbah itu hari ke-6 tuh keluar karak haid. Karak haid tuh nang kayak karak hidung. Di bakamih ini maaf lah bakamih betul keluar karak haid kah aku. Nah itu dibahas tuh karak haid. Lain darah karak tahu ya kalau karak bini gak ada tahu juga bini gak ada tuh ada tahu lah karak. Jadi haid itu sebenarnya dibahas air darah nang mengalir. Karaknya tuh pang sisa-sisa menempel ya kalau di lubang nang apa ngarannya di saluran tadi lalu jadi karak. Nah kayak ini jenah hingus lawan karak hidung itu beda. Hingus itu masih selismaan, tapi begitu tersisa di karak-karak nih, karak hidung lo, nah karak hidung itu ngarannya lain selismaan, sisa-sisa pemberontakan ngarannya itu. Nah, itu sisa-sisa pemberontakan, sisa-sisa daripada hingus. Nah itu kita bahas lah masalah itu. Nah itu rancak terjadilah masalah haid ini. Insya Allah 2 kali pertemuan kita masuk dalam masalah sembahyang. Ini sembahyang nih sangat penting.